Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Ana tilimizniñ inkişafı aqqında bugün biz söz yürsetecekmiz ve şu cümleden ilk evelâ qayd etmek kerek ki, al-azırda Qırım boyunca yekâne olaraq Qırım müendislik-pedagogika universiteti yanında ilmiy-araştırma institut, Qırımtatar filologiyasınıñ institutı çalışmaqta. İşte, bu institut nasıl etip bugünki künde çalışa, onıñ maqsadları ve vazifeleri aqqında bugün bizge İlmiy-araştırma institutınıñ müdiri, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ocası, edebiyatşınas İsmail oca Kerimov tarif etecek. İsmail oca, selâm aleykum, hoş keldiñiz. Daim olğanı kibi sizni studiyamızda körmege pek memnünmiz. İsmail oca, mına bu künleri Qırım boyunca reabilitirlengen halqlarnıñ kününi qayd etmektemiz ve şu cümleden, elbette ki, pek aktual ana tilimizniñ mevzusı da ola. Ve bu aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz, amma men ilk evelâ, er vaqıt olğanı kibi, seyircilerimizge muracaat etem. Ürmetli seyircilerimiz, bugün studiyamızda canlı telefon çalışa ve eger de mevzumız boyunca olğan sualleriñiz olsa, mıtlaqa telefon açıñız, ekranlarda körgen telefon nomeri vastası ile Nevbetteki yarım saat devamında biz mıtlaqa beklermiz ve qabul etermiz ve mülkün olsa mevzumız boyunca. İsmail oca, Qırımtatar filologiyanıñ ilmiy araştırma institutı ne vaqıt o asılında peyda ola ve onıñ rolü bugünki ana tilimizniñ vaziyetinde? Pek Çoq sağ olun. Böyle yayınlar aslı men begenem, çünki tilnen bağlı yayınlar olsa, bizler dinamik şekilde qırımtatarca qonuşa-qonuşa bir ibretler, misaller ketiremiz ki, bir tilimiz coyulmaqda da canı var, yani. Bizim institut başta merkez olaraq açıldı 2004 senesi ve soñra 1915 senesinden institut oldı. Yani merkez olaraq biz bayağı çalıştıq. 20 ştatımız bar bugünde. 15 senede edi 18 ştatımız. Til bölügimiz ayrıca, tabiy ki. Edebiyat ve folklor bölügi, soñra medeniyet bölügi ve tarih bölügi ve ayrıca da laboratoriyamız bar, derslikler azırlağan ve tercime etken laboratoriyamız. Kollektiv bayağı güzel, altı dane doktor, ilmin doktorları, altı dane. Yırımdan çoq, yırımden çoq kandidatlar, yani ilim adamları, dissertatsiya qorçalağanlar çoqusı bizde çalışa ve bugünde de bir çoqları doktorluqnı daa qorçalamağan soyları doktorluqnı yazalar bizim kollektivde. Eger de Alla qısmet etse, er şey keregi kibi, biz planlaştırğan kibi olsaq, 18 adam yaza bugünde doktorluq dissertatsiyalar, altı dissertatsiya tilden, yedi dissertatsiya tilden, yedi edebiyattan, eki medeniyetten ve eki tarihten. Şay etip, 18 Monografiya olacaq üç yıldan soñ, o monografiyalar mülkün monografiya şeklinde qalmaq yahut da qorçalanmaq dissertatsiya şeklinde. Amma til meselesine kelgende, tabiy ki, o tilniñ tarihı, incelikleri o institutta ögrenile. Mına keçken sene 2017-de çıqarğan mahsulatımıznıñ içinde, bir qaç kere belkim eşitkenler bardır, Qadasker defterlerini çıqardıq. 1608, 1613 seneleri arasında yazılğan mahkeme mahkeme malümatları, spravkaları. Ve o kitap çıqqan soñ bizim tarihçiler içün, tilcilerimiz içün, edebiyatçılarımız içün dünyanıñ materialı bar bir tom içinde. Amma böyle tomlar da çıqarılmaq kerek 120-den ziyade. Köz ögüne ketiriñiz, 120-den ziyade tom çıqsa, Qadıasker defterleri, o vaqıt Qırımnıñ tarihı tabiiy ki başqa türlü ögrenecek. Tilimiz, tarihiy tilimiz, tilimizniñ tarihı başqa türlü ögrenecek, başqa türlü materiallarda. Soñra, kene de keçken sene çıqqan kitaplardan Qırımtatar vesiqaları, Dokumentı Krımskogo hanstva şeklinde çıqtı. Onı bizim Refat bey Abducemil degen ilimler kandidatı azırlap çıqardı. Anda da 378 Qırım hanlarınıñ mektüpleri transliteratsiya yapılıp, rusça izaatlar berildi, rusça izaatlarnen beraber. Yani bugün de. o menba 800 saifeden ziyade, qalın bir kitap. Meraqlı. Ebet, o em de rusça ilim adamları içün, rusça qonuşqan, bilgen ve, tabiiy ki, qırımtatarca nen oğraşqan adamlar içün pek müim materiallar, pek müim. Ve onda daa bir şey qoşayım, men kitabımnı da aytayım, özüni maqtamasa olmay adam. Keçken sene, 2017 senesi meni bir monografiyam çıqtı, adı Ğarbiy Avropanıñ arhivlerinde qırımtatar mevzuatı, yani Avstriyada, Germaniyada, İsveçte, Şvetsiyada, İtaliyada arhivlerde qırımtatarlarnen bağlı nasıl malümatlar bulunmaqta bugün? Soñ nasıl malümatlar? Ciddiy malümatlar. O da çoqusı, mülkün aytmaq, hanlarnıñ mektüpleri, Çeşit türlü belli olmağan, bizge az belli olğan ya iç belli olmağan dünyada çıqqan dergiler, qırımtatar mevzuatı içinde olğan kitaplar, çeşit türlü, yani onı aselet men ayırdım, çünki İstegim bar, Ğarp arhivleri ayrı olsun, soñra men çıqaracam, inşallah, Polşadan başlap, Şarq Avropanıñ arhivleri dep ekinci kitap, inşallah, sıra kelgende. Şay etip, bizim qırımtatarca mevzuatımız, qırımtatarca meseleler, yani yalıñız eski Rusiye içinde, sovetler içinde olğan arhivler degil de, daa tışqa çıqmaq mülkün ve daa güzel malümatlar, daa toluca, şu cümlede tilden, tilden, tilnen bağlı malümatlar. İsmail oca, endi sır degil ki, elbette ki, er bir tilni ve hususan mına qırımtatar tilimizni zengin etken bu bizim şivelerdir. Mına ilmiy seviyesinde alsaq, mına bugünki künde nasıl şekilde bizim şiveler endi ögrenildi? Men bir sözçikni unuttım, onı aytayım. Mına Refat Abdülcemilniñ çıqqan kitabında Qazanda bir ilim adamı, Mirgaliyev, eger men yañlışmasam, o yaza, yani qırımtatar hanlarınıñ mektüplerini ögrene da, o onı taqip ete, yani çıqarmaq içün, ve fikir yaza. Onıñ tili, dey, bu kitapnıñ tili, O zamannıñ qırımtatar tili globaldir, dey. Yani lokal degil, global. Onı dünyağa darqağan, dünyada belli olğan farsicede, arapçada alınmalar, eski türkçede, zemaneviy türkçede, yani til sıñırsız bir şekilge kelgen ve o zamanda pek güzel de qullanğanlar tilimizni. Ve keçken sefer men aytqan edim, bizim tilniñ inqilâptan evelki alını 12 luğatta añlatalar. O 12 luğatnen bağlı ayrıca da çalışma çıqardıq. Bizim niyimiz? Yani körünsin, qaydan kele, nasıl kele, nasıl deñişe, nasıl transformatsiya ola, bazıda manalar transformatsiya ola ve ilâhre. Pek büyük zenginlik bizim til. Onı coymaq pek yazıq olacaq. Yalıñız bizge degil, bütün dünyanıñ insanzatına yazıq olacaq. Mına, İsmail oca, işte şiveler aqqında biz, şiveler aqqında. şiveler aqqında biz aytıp başladıq. İşte ilmiy seviyesinde siz nasıl qıymet kesesiñiz, aslında nasıl derecede bugün ögrenildi bizim üç şivemiz? Bir dane dissertatsiya yazıldı, aqılıñızda olsa, onı Yetmişinci seneleri Moskvada qorçalanğan edi, şimdi adı aqılıma kelir ilim adamınıñ, hanım. Ve ondan soñ böyle dissertatsiya qorçalanmadı, yazıq ki. Şimdi bir dissertatsiya azırlana, bizim Emil Reşetov adlı oğlan azırlay, inşallah, o da bitirgen kibi körüne, bazıda bazı parçalarını biz muzakere etemiz. Amma ebet, Qıyın, çünki bizde öyle keregi kibi küçümiz yoq. Çünki küç neden ibaret? Eger de ayrıca qırımtatar tili bölügi çoq ştatlı olsaydı ve o yerge toplanğan tilciler, aspirantlar böyle bir şivelernen bağlı mevzular alsaydılar ve yavaş-yavaş olar ekspeditsiyalar içinde, folklor ekspeditsiyaları içinde material toplap, bütün inceliklerini ögrenirler ediler. Ebet, biz bu yıllar içinde bayağı şey yaptıq. Yani bizim talebelerimiz toplağan. Seneler devamında toplağan folklor materialları, şu cümlede içinde til bar, şive til, çünki qartanalar yırlay, bir şeyler ayta, bir şeyler hatırlay, olar episi yazıla diktofonlarğa. Olarnı biz topladıq ve toplaymız. Amma yavaş, pek yavaş ola iş, çünki olarnı mına başqa yerlerde İnstitutlar, til institutları başqa halqlarda qapatılmadı. Olarda 50 senelik teneffüsler yoq, deportatsiya meselesini aytam men. Bu şekilde biz az buçuq artta qaldıq. İsmail oca, bizde telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik, soñ devam eterik. Alo. Al. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız, siz efirde. Ага, я вопрос быстро задам, я что. Смотрите, не то, что там считаете ли, положено, э, если, допустим, э, э, у нас получается так, допустим, у нас берут а, ислам. Ислам это арабское, условно говоря, берем. Это арабское слово означает истина на русском языке. В татарском языке акихат это. То есть потом, э, допустим, и так, и так дальше, и так дальше. И кругом применяется, э, допустим, Коран, это священное чтение, его русский перевод. Коран для татарина, он ничего не понятно, что это. Ну, условно говоря, для э, человека, который не знает арабского языка. И так много-много всяких вза взаимствований, хотя у нас есть эти слова, обозначающие предметы или действия, тот же хиджаб возьмем. И много арабских слов, которые употребляют, оно смысла не дает никакого. Поэтому, например, у нас раньше всегда в старину говорилось «Ахихат дин хардашвар». Потому что и в арабском слове, кстати, в арабском языке также есть слово «хакикат», которое означает «истина» или «ислам». Вот в чем дело. Поэтому надо этот вопрос пересмотреть. У нас очень много чужеродных слов, которые не несут смысловой нагрузки. В общем, никакой. И непонятно людям, кто глубоко не вникает вот, в смысл слов, вот в чем дело. Вот это надо менять обязательно. Должны заниматься, думаю, филологи обязательно. Угу, мы поняли. Мы поняли вашу мысль. Спасибо, sağ oluñız. Mına seyircimiz ayrı alda menim nevbetteki sualimi aytıp çıqtı. Endi Men cevap bereyim. Elbette ki, men de qoşulayım. Soñki 80 yıl içinde mına qırımtatar yazuvı da üç kere deñişildi. Mına bu deñişmelikler nasıl etip işte tilimizge tesir etti, İsmail oca? Tabiy. Mına, efendim, bergen sual, ebet, pek meraqlı, pek güzel, doğru sual. Amma mesele nede? Yani bu arapça ve farsice sözler eskide daa qoyu, daa çoq işletile edi, meselâ, inqilâptan evel. Eger de medreselerniñ tilini alsañız, medreselerde ders bergen tilini, o daa qoyu arapça, farsice kelimelernen qoyuca. Soñra, ebet, yirminci senelerden başlap az buçuq azlaştı. Olarnıñ, demek, qırımtatarca yahut türkiy plast olğan sözler başladı ziyade kelme. Bugün de baya, eger de qıyas etseñiz, baya deñişti. Ve, amma mesele şunda ki, ona baqsañ, selâm sözü da arapça ve ilâhre. Olarnı kirgen qanıña, canıña kirgen sözlerni şimdi manasını deñiştirmek olmaz ki, olar qala tabiy. Ve kelecekte, eger de tilimiz daa yayğın olsa, eger de tilimizde başlasaq başqa fenlerni da bermek, ders bermek, meselâ, himiya, fizika, geometriya ve ilâhre, geometriya, hendese, başlasaq bermege o tilden dersler, bizde terminologiya probleması çıqa. Ebet. Mına, meselâ, Mustafa Lümanov adlı adamımız, pek ince bir güzel leksikograf, tilci ve medik, o, çıqardı Slovar meditsinskih terminov, qırımtatarca, 60 biñ söz, tek meditsinanen bağlı. Şimdi bu 60 biñ söz içinde, tabiiy ki, çoq alınmalar da bar. Ve onıñ içün er bir alınma aqqında ayrıca tüşünile ve onı çoqusı elek, tarih elegi eliy. Eger de o söz kelişmese, uyğun olmasa, O elekten tüşe. Amma uyğun olsa, elekte saqlana. Yalıñız qırımtatar tili degil, rusça da aynı. Ukraince de, başqa tillerde de. Bugün alıñ rusça, nice-nice sözler kire. O sözlersiz neçün yaşap olamay o qadar zengin til? Neçün impiçment sözüni deñiştirip olamaylar, meselâ? Böyle bir çeşit türlü sözler çoq. No, til canlı olğanı içün o da yaşay ve onı yaşata halq, ilim adamları, yazıcılar yaşatalar, bir alğa ketireler. Şu, eger de global alacaq olsaq, tabiiy ki, bugün inglizce bütün dünyağa cayrağanı içün içinde alınmalar çoq, çeşit türlü ve adamlar mecbur bir-birinen qonuşma, eki devlet adamı inglizce qonuşalar. Ebet o zenginleşe, daa ziyade zenginleşe. Amma qapılarını qapatsalar, bu söz alınma, onı deñiştireyik, bu söz alınma, o daa qıyın olacaq soñ. Amma mına zemaneviy künümizni alsaq, endi ket-kete em türk, em rus tili olsun, başqa tilleri olsun, sıq-sıq yañı-yañı sözler kire ve olar qala ve biz endi alternativanı da tapıp olamayıq. Mına bu esnas, bu protsess yahşımı ya da yaman bizim tilimiz içün? Şahsiy siziñ fikiriñiz. O, böyle ölçene. Tilni daa keñ qullanacaq olsañ, daa keniş faydalanacaq olsañ, mına, meselâ, bir qaç seneler evel Germaniyadan kelgen ediler bir sürü mektep direktorları. Olar bizge kelgende bir keretni soradılar. Men meraqlandım bu şeyge, neçün bu sual berildi. Olar dediler ki, qırımtatarca, qırımtatar tilinde monografiyalar çıqamı? Yani ilim barmı qırımtatarca? Qırımtatar tilinen izaat etilgen ilim? Bar dedim, amma az. Şükür Alla bar. Çünki olmasa, demek tilimiz soñ derece yazıq alda. Onıñ içün ilim tili ilimge kerek ola keniş saylamaq içün. Kenişçe olmaq kerek. Mına, meselâ, bugünde biz laqırdı etemiz, vaqia. Böyle bir vaqia olıp keçti. Bugünde türklerden kirdi olay. Onıñ ne zararı bar? Mence, zararı yoq, ekisi de olsun. Kerekli vaqıtte birisi qalır, yahut yan-yanaşa olsa, sinonim olaraq, manadaş olaraq, onıñ zararı olmaz. Meselâ, misal ketireyim. Pötr Köppen adlı professor 1830 senesi başladı qırımtatarcanen oğraşmaq Qırımda ve o zamannıñ köylerinden yürip kelime topladı, söz, ayvanlarnıñ adlarını, böceklerniñ adlarını, ösümliklerniñ adlarını. O bu şeyni yapmasaydı, bugünde yüzlernen belki az, biñlerce sözler olmaz edi. Olamaz edi, çünki o qartlarnıñ aqılında qalmadı öyle bir şeyler. 12 adın bere tek yelniñ, yel sözüniñ 12 adını. Meselâ, ğarptan esken yel, adı başqa, şarqtan esken yel, cenüpten esken yel, adları başqa-başqa. Paradis, qara il, böyle adlar bar. Demek, o Aytmadılar, mına, bu yel şarqtan ese. Olar dediler, paradis ese. Bir keretin bildiler qaydan eskenini. Zenginlik bu, tilniñ zenginligi. Yahut alıñ bugünde böceklerniñ adlarını, ayvanlarnıñ adlarını, ösümliklerniñ adları. Meselâ, o yerde, o, o, o kitap olıp çıqmadı. Köppenniñ elyazması kitap olıp çıqmadı. O, Sankt-Peterburgda arhivde yata, biz onı skaner kopiya alıp ögrenemiz, skaner kopiya şeklini. Dünyanıñ sözleri bar, bugünde luğatlarda o sözler yoq ve olamaz. Olamaz, çünki zaman keçti. İsmail oca, endi belli olğanı kibi, mına Qırım müendislik pedagogika universitetinde de, endi Tavriya akademiyasında er sene yüzlernen bizim qırımtatar filologları çıqa. Olar nasıl etip işke kireler, qaydalarda olar öz özlerine zenaat tapalar ve neler ile oğraşalar aslında ömür boyunca? Ebet, çeşit türlü variantlar, vaziyetler ola. Adam bitirgen soñ, bazıları özleri istemey bu zenaatnı kütme, devam etme. Bazıları öyle bir alğa qala, kütip olamay, meselâ, qoca çıqa, loqsa ola, çekile bu zenaattan. Ve bazıların biz çoq alamız aspiranturağa, bu ilmiy araştırma institutımızğa, ocalıq kafedralarğa. Yani boş qalmaylar. Amma men bugünde de talebelerge aytam, keç tünevin de aytqan edim aynı fikirni. Güzel zenaat saibi olsañız, güzel mütehassıs olsañız, bir vaqıt kenarda qalmazsız. Sizni taparlar. Sizni kündüz fenernen qıdırırlar. Bizim Mehmet ocamız şay ayta edi, qırımtatarca Taşkentte bilmey ediler, bitirgen soñ qayda çalışacaqlar. Künü kelir, künü kelir, sizni kündüz fenernen qıdırırlar, dey edi Mehmet ocamız. Aqiqaten öyle künler kele. Bizim kelecegimiz, eger de biz kelecegimizni tüşünsek, tilimizni, dinimizni, özümizni, millet olaraq Ölmeycek olsaq, yaşaycaq olsaq, Qırımnı gülletecek olsaq, tabiiy ki, biz özgünligimizni coymamaq kerek, özgünlik tilden başlay. Paustovskiy meraqlı şey ayttı, Kto neuvajitelno otnosится k svoyemu yazıku, tot dikar. Güzel. Konstantin Paustovskiy. İsmail oca, mına aytalar ki, ekseriy allarda filolog bu oca. Öylemi ya da yoq? Filolog ve til ocası ayrı ala, filolog tabiiy ki, ilimnen oğraşmaq kerek. Amma bizde mına ped universitet olğanı içün, tabiiy ki, bu filologlar oca olaraq azırlanalar, çünki metodikalarnı keçeler, pedagogikalarnı keçeler, oca olmaq içün azırlanalar. Amma Bir çoq allarda ilimnen oğraşalar, şu cümleden. Universitet öz mezunlarına böyle iş qıdırmaq içün qol tutamı ya da yoq? Tabiiy. Universitet bu şeynen oğraşmasa, soñra devletniñ neleri kelmey, destekleri. Mıtlaq Tavriya Milliy universitette oğraşa, biz de oğraşamız, mezunlarnı işke kirsetmek içün mekteplerden, şeyden alamız malümatlar, qayda mülkün talebeni yerleştirmek işke. Bu pek müim biz içün. Ve böyle sual, İsmail oca, mına, qırımtatar tilini ögretken bizim ocalarımız, mektepte çalışqanlar, nelerde, nede olarğa, nede olar bir de bir problemalarnı köre? Mına, qırımtatar tiliniñ ögrenilmesinde nasıl meseleler çıqa mektepte? Pek ince şeyler bar, men olarnıñ bir qaç tanesini aytayım. Yazıq ki, bunı adamlar tüşünmey. Mına, bazı ocalar, belli ki, mına, universitetni bitirdi, keldi, çalışa mektepte, işi bar, bir konspekt yapa ve o konspektten senelernen yüre. Olân, sen zenaat saibi olsañ, seni mahsus bir köşeñ olmaq kerek. O köşede zenaatıña lâyıq instrumentleriñ olmaq kerek, aletleriñ olmaq kerek. Bu aletler luğatlar, mahsus kitaplar, mahsus derslikler. Sen olarnı qıdırmaq kereksiñ, tapmaq kereksiñ, toplamaq kereksiñ. Meselâ, men bugünde, menim kütüphanem olmasaydı, çoq yıllar men oğraştım, amma şükür Alla, bitirdim, bir qaç yıldan berli çalışam. Pek başqa bir şey. Mına şeerde olğanda kabinet ufaq, kitap qıdırmaq qıyın edi, a şimdi güzel oldı. Ve onıñ içün aytam, ocalar, eger de, meselâ, tapamasañız çare, mektep tapamasa çare, bütün dersliklernen temin etmek, luğatlarnen, oca üstüne almaq kerek, iç olmağanda özü içün Böyle bir instrumentariy yapmaq. Soñra yengil ola çalışma, añlatma ve inceliklerni şu cümlede añlatmağa ve güzel ders berem dep ğururlanıp yürmege. İsmail oca, er vaqıttaki kibi meraqlı subetleriñiz tez-tez keçip kete. Bugün de musafir olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Böyle meraqlı şeyler aytqanıñız içün de çoq sağ oluñız. Bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Teşekkürler, sağ olun. Ürmetli seyirciler, böyleliknen Açıqlav programması soñuna kele. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.